tüketiminin önüne geçmeli, suyumuzu çok dikkatli ve ölçülü kullanmalıyız. Ne bir damla eksik, ne bir damla fazla. Gereksiz tüketilen her damla su, başka birisi için can suyu olabilir. Su varsa, sağlık var, hayat var. Sihirli Dokunuşlardan hepinize merhabalar. Bugün operatör doktor Ümit Filiz bizde ve sihirli dokunuşuyla horlamayı yok edecek. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhabalar, İyi misiniz? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Teşekkür ederim. Horlama birçok insanın sorunu. Ama galiba biraz daha erkeklerin sorunu mu? Şimdi şöyle, yaygın olan düşünce sanki erkeklerin sorunu gibi. Hatta Selahattin Duman'ın bir yazısında vardı, erkek adam horlar diyordu. Ben çok etkilenmiştim aslında. Horlama cinsel fonksiyon bozukluğu da yapıyor. Erkek adamın horlamasıyla övülmesi büyük hata aslında. 40 yaşa kadar erkekler daha fazla horluyor ama menopozla birlikte kadınlarda östrojen hormonunun düşmesi kadın erkek eşitliği sağlıyor ve 40 yaşından sonra kadınlar da erkekler kadar horlar hale geliyor. Demek ki hormonlarla da biraz alakadar. Tabii ki. Mesela tiroid fonksiyon bozukluğu da, tiroid hormonunun azlığı da horlamayı tetikliyor. O zaman başta horlama nedir diye başlayalım mı? Şimdi tabii horlamayı konuşuyorsak çok şey konuşmak gerekiyor ama horlamanın ne olduğuyla başlamak en doğrusu belki de. Horlama nefes alma esnasında geçen havanın çevre dokuyu titreştirmesiyle oluşan, işte küçük dil, yumuşak damak, ağız ve boğaz çevresindeki yağlı dokuyu titreştirmesiyle ortaya çıkan bir ses. Kimi zaman bir uçak sesine kadar varan, etrafı rahatsız eden ciddi bir gürültü. Evet, esasında birçok insan rahatsız bu konuda. Tabii. Yani birçok karı koca odalarına ayırana kadar devam ediyor Bununla bu. ilgili ilginç bir istatistik var. Horlama döneminde olan çiftlere bir anket düzenlemişler. Ve ilk 3 soru içerisine horlamayı koyan, hani boşanma sebepleri arasına, ilk 3 sebep arasına horlamayı koyanların oranı %80'lerin üstündeymiş. Yani çok ciddi bir şey. Tabii ve bunun sebebi de şu: horlayanların eşlerinin normalden bir saat daha kısa uyuduğu gösterilmiş. Yani uyuduğu halde dinlenmemiş. Eşiniz horluyorsa uyanmalar oluyor, geç uyuyorsunuz ya da erken uyanıyorsunuz ya da onun sesine uyanırsanız tekrar uyuyamıyorsunuz. Bir saatte ciddi bir rakam. Ortalama yani bir 24 saatte bir saat kaybediyorsun. Yani, ömürde de epey bir kayıp oluyor. Tabii çok ciddi bir kayıp. Evet. Peki neden horlarız? Çok nedeni var. Şimdi horlama çok fazla sebepten ortaya çıkabilen bir rahatsızlık. Tabii bizim işimiz istatistik, çoktan aza gidiyoruz. Horlama hava yolundaki darlık sebebiyle ortaya çıkabiliyor. O yüzden hava yolu direncinin %70'ini de burun oluşturduğu için burun tıkanıklığı yapan bütün sebepler horlama sebepleri arasında sayılıyor. İşte bunun içinde kemik kıkırdak eğrilikleri, konka hipertrofisi dediğimiz burun eti şişlikleri, işte nazal valv problemi dediğimiz burun çatı darlıkları, alerji, sinüzit, bunlar burun tıkanıklığı yapan sebepler olduğu için horlamayı tetikliyor. Onun dışında küçük dil, yumuşak damak sarkıklıkları, dil kökünün büyük olması, alt çenenin küçük olması, dilin normalden daha büyük olması, bunlar anatomik sebepler horlamaya yol açan. Büyük bademcikler, çocuklarda özellikle geniz etinin büyük olması, bunların hepsi horlama sebebi. Ama onun dışında yaş arttıkça da horlama artıyor çünkü dokular gevşiyor. Ödem artıyor. Kilo. Nasıl yüz sarkıyorsa, evet, yaşlanmanın şeyinde küçük dil, yumuşak damak da sarkıyor. Bütün anatomi sarkıyor. Sırt üstü yatınca özellikle artan bir horlama oluyor. Kilonun fazlalığı horlamayı arttırıyor. Yani konu horlamaysa çok bütünsel bakmak lazım. Tek bir yere bakmamak gerekiyor. Kesinlikle. Özellikle kilo herhalde. Kilo da çok etkili. Kilo çok önemli. Horlama konuştuğumuz hastalarda ilk sorduğumuz şeylerden bir tanesi kilo problemi oluyor. Tabii biraz önce söylediğim gibi tiroid bezinin az çalışması da bu anlamda önemli. O yüzden horlamayı değerlendirirken hastada tiroid fonksiyonlarına da mutlaka bakmak gerekiyor. Peki horlamayı ne kadar normal sayabiliriz? Yaşla beraber normalleştirebilir miyiz? Yoksa hep patolojik olarak mı Şimdi görürüz? horlama erkeğin ya da insanın hayatında olan bir şeymiş, normalmiş gibi kabul ediliyor ama aslında horlama bir hastalık. Neden hastalık? Bir çalışma yapılmış.
Sadece tek problemi horlama olan, yani birazdan bahsedeceğiz uyku apnesini, uykuda tıkanmayı, uykuda tıkanması olmayan, sadece horlama olarak tanımlanmış ki biz tıpta buna basit horlama diyoruz. Yani sadece horlama. Bu horlaması olan insanların 10 yıl sonra ne oranda hastalıkları, özellikle kardiyovasküler, yani kalp krizi açısından, ritim bozuklukları, kalp yetmezliği açısından ne oranda hastalandıklarına bakmışlar. Ve istatistiksel olarak çok anlamlı bir fark bulmuşlar. Hiç horlamayanlarla kesinlikle horlayanların kalple ilgili rahatsızlık yaşama ihtimalinin hiç horlamayanlara göre daha fazla olduğu gösterilmiş. O yüzden horlamayı sadece bir sosyal problem olarak görmemek lazım. Horlamanın bir hastalık olduğunu ve ileride daha büyük hastalıklara yol açacağını, bir ön bulgu olduğunu mutlaka bilmek lazım. Kesinlikle çok ciddi bir sosyal problem ayrıca. Tabii ki. Yani düşünün, bir kampa gitmişsiniz ya da bir grup seyahate gidiyorsunuz, uçaktasınız ve horlamanız milleti rahatsız ediyor. Yani horlama karı koca arasında sosyal problem olduğu gibi turda, mesela tur otobüslerinde horlayan kişiler bütün otobüsün uyuyamamasını yol açıyor. Ya da yelken tur yapanlar bilir, koylardaki sessizlikte benim bir arkadaşım vardı. Koya gidiyoruz diyordu. Ben bir horluyorum, sabah bütün tekneler kaçıyor diyordu. Yani çok ciddi bir problem. Çok ciddi bir problem. Ve erişkinler hafife almamak lazım. Çocukları içinde alay konusu oluyorlar, iş arkadaşları içinde alay konusu oluyorlar. Yani ciddi bir sosyal problem ve dediğim gibi boşanma anlamında da çok ciddi yatak ayırmalara gidiyor. Tabii birazdan konuşacağız uyku apnesini de, yani çok büyük problemlere yol açıyor. O yüzden horlamayı özellikle de çocukluk döneminde çok önemsemek, ileriki problemlere yol açmaması için o dönemde daha tedavi etmek lazım. Peki yiyecekler hormonu etkiler mi ya da içecekler? Şimdi şöyle, horlamayla ilgili konuştuk. Kas gevşeten şeyler horlamayı arttırabiliyor. Bunlardan bir tanesi alkol. Yani kilo aldıran bütün gıdalar tabii ki horlamayı arttırır ama alkol tek başına kasları gevşettiği için alkol alınan gecelerde horlama ve birazdan bahsedeceğimiz uykuda tıkanma çok daha fazla olur. Kesinlikle. Peki uyku apnesi normal horlamadan ne kadar farklı? Şimdi uyku apnesi horlamadan farklı değil aslında. Uyku apnesinin birinci basamağı horlama, ikinci basamağı uyku apnesi olarak tanımlayabiliriz. Horlayan kişilerde görülüyor. Horlamadaki kesilmelerle anlaşılıyor. Nedir uyku apnesi? Uykuda kişinin farkında olmadan 10 saniye ve üzerinde gece uykusunda nefesini tutmasıdır. 10 saniye ve üzerinde nefes tutacak. Bu esnada da oksijen seviyesinde, kandaki oksijen satürasyonunda %3'lük düşme olacak. Biz buna apne diyoruz. Uyku apnesi diyoruz. Bunu bir rahatsızlık olarak kabul ediyoruz. Bir de hipopne var. Hipopne dediğimiz şey hava yolundaki darlık zemininde baktığınızda kişi nefes alıyor. Nefes alma çabası var, göğüs solunumu var, karın solunumu var. Ama geçmesi gereken hava normalden daha az. Yani kişi nefes alıyor, soluğu kesilmiyor ama kanda oksijen seviyesi düşüyor. Bunu da hipopne olarak kabul ediyoruz. Uyku testinde bunları tüm gece değerlendiriyoruz ve saat başına böldüğümüzde bir apne-hipopne indeks dediğimiz bir indeks elde ediyoruz. Saatte 5 defaya kadar olan apne ve hipopneyi biz normal kabul ediyoruz. Saatte 5-15 arasına hafif diyoruz. 15-30 arasına orta diyoruz. 30'un üstüne de şiddetli uyku apnesi diyoruz. Tabii bu uyku apnesi kimi zaman hava yolunda darlık zeminli oluyor ki buna biz tıkayıcı uyku apnesi diyoruz. Kimi zaman da santral apne oluyor. Yani kişinin beyninde bir beyin tümörü olabilir ya da uzun süreli tıkayıcı uyku apnesi zeminli hipoksinin yarattığı beyinde solunum merkezindeki hücre sayısındaki azalma zeminli olabilir. Bunun yarattığı beyinden nefes al nefes ver emri gitmediği için beyin kökenli apneler olabiliyor. İşte biz bunları uyku testiyle değerlendiriyoruz. Uyku testi nasıl yapılıyor? Şimdi uyku testi uykuda solunum problemi olduğunu ifade eden ya da biz muayenesi esnasında apne olabileceğini düşündüğümüz ciddi muayene bulguları bulduğumuz ya da birden fazla tansiyon ilacı kullananlarda, şeker hastalığının kontrolünde zorluk olduğunda, oturduğu yerde uyuma anamnezi verenlerde ya da eşi ailesi tarafından uykuda tıkanması olduğu söylenen kişilerde yapılan bir test.
Hasta geliyor, muayenesini yapıyoruz. Muayenesini yaparken özellikle burun problemleri zeminli gidiyoruz. Burun problemi varsa önce onu düzeltiyoruz. Anatomik problem varsa. Anatomik problemleri ya da ilaç tedavisiyle sinüzitin allayısını rahatlatıyoruz. Ondan sonra hastayı uyku testine sokuyoruz. Uyku testi gece yapılıyor. Uyku laboratuvarı dediğimiz bir ortamda yapılıyor. Hasta televizyonlu, klimalı, özel tuvaleti, banyosu olan bir odada misafir ediliyor. Uyku teknisyeni arkadaşlarımız ona eşlik ediyorlar ve üzerine bir cihaz takıyorlar. Bu cihazda uyku esnasında EEG dediğimiz beyin dalgalarını, EMG dediğimiz kas aktivitesini, EKG ile kalbini, tansiyonunu, vücut pozisyonunu yani beyin aktivitesini, kas aktivitesini, göğüs ve karın solunumunu, vücut pozisyonunu, bacak hareketlerini tüm gece kayıt altına alıyoruz. Bunun ışığında hasta hangi pozisyonda uyurken problem yaşamış, ne kadar pozisyon değiştirmiş, bacak hareketleri ne kadar olmuş, uyku hangi evreleri uyumuş, hangi evrelerde, derin uykuda mı, yüzeyel uykuda mı, hangi evrelerde bu problem artmış, derinleşmiş, bunları değerlendiriyoruz. Bunun dışında hastaya ki bu uyku apnesinin değerlendirilmesinde, horlamanın risk yaratıp yaratmadığının değerlendirilmesinde altın standart oluyor. Ondan sonra hastaya muayene bulgularıyla birleştirerek hangi tedavinin uygun olacağına karar veriyoruz. Peki illa bu başka test var mı yoksa sadece uyku testi mi? Şimdi şöyle, Epworth uyku skalası dediğimiz bir skala var. Yani biz hastayı muayene ettiğimiz zaman Epworth uyku skalası dediğimiz basit, hepimizin kolayca uygulayabileceği sorular soruyoruz. Diyoruz ki işte uykuda tıkandığınızı hissediyor musunuz? Solunum problemi yaşıyor musunuz? Eşi ve ailesi tarafından. Ondan sonra işte araç kullanırken uyuyakalmanız oluyor mu diye soruyoruz. Bu da çok tehlikeli. Televizyon işte tabii zaten uyku apnesinin önemli bir şeyi. Şimdi birazdan ondan bahsedeceğim. Ya da hemen bahsedelim Tabii. konusu açılmışken. Uyku apnesi olan kişilerin bir kere ehliyet alması sakıncalı. Yani kanunumuzda var. Uyku apnesi anamnezi olan ya da hekimde uyku apnesiyle ilgili bir risk olduğu düşüncesi oluşuyorsa nasıl göz muayenesine yolluyorlar ehliyet muayenesinden önce hasta uyku testine girmek zorunda. Toplumda her 10 erişkinden birinde uyku apnesi var. Aslında düşündüğünüzde Ne kadar tehlikeli bir trafikteyiz. aslında 10 şoförden birinde de aslında uyku apnesi var. Yani aslında ben Dinlenmemiş vücut. uyku testinin özellikle profesyonel ehliyeti olan yani tır, otobüs gibi uzun yol sürücülerinin belki buna dolmuş ve taksi şoförlerinin yani profesyonel olarak şoförlük yapan kişilerin aslında uyku testin belki de uyku testi mecburiyeti olması lazım. 5 yılda bir bunun tekrarlanması lazım. Çünkü 7 kat daha fazla trafik kazası yapıyorlar uyku apnesi olan kişiler. Özellikle de frensiz. Çok ciddi bir risk ve bunun sadece can kaybı açısından değil, bununla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var. Bu aslında çok ciddi anlamda ulaşım, taşıma firmaları için de bir risk aslında. Yani bu aslında o taşıma esnasında çok ciddi mal kaybı anlamına da geliyor. Can kaybı dışında mal kaybı da yapıyor. İşte tırlarda mesela, tankerlerde bu anlamda aslında çok riskli Kesinlikle. bir şey. Ve İskandinav ülkelerinde mesela pilotlar için de aynı şey geçerli. 10 pilottan birinde uyku apnesi riski var aslında. Yani aslında bu profesyonel bütün taşıt sürücülerinin uyku testi mecburiyeti olması lazım. Burada bir kanunlarımızda açık var ama kanunlarımızda hekimde böyle bir şüphe olduğu takdirde ehliyet öncesi bu testi isteme kanunen hakkı var ama bu ne kadar uygulanıyor, ne kadar isteniyor? Bu tabii bir ünlem. Tabii kesinlikle. Yani hakikaten ciddi bir şey çünkü dinlenmemiş oluyor. Uyuduğu halde dinlenmemiş Tabii bunun da oluyor. sebebi şu. Uyku iki ana evreden oluşuyor. REM uykusu, non-REM uykusu. Biz REM uykusunda dinleniyoruz. Uykuda da olay şöyle gelişiyor. Biz yatıyoruz. Başlangıçta yüzeyel bir uyku içerisindeyiz. Yüzeyel uyku demek kaslarımızın gevşemediği uyku demek. REM uykusu demek sadece kalp kasının ve göz kaslarının çalıştığı, tüm vücudumuzun dinlendiği bir uyku periyodu demek REM uykusu.
Biz derin uykuyla başlıyoruz. Uyku yavaş yavaş derinleşiyor. Yaklaşık 1-1,5 saatlik bir periyottan sonra yaklaşık 10-15 dakikalık bir REM uykusu uyuyoruz. Sonra tekrar güzelleşiyor. Sonra tekrar derinleşiyor. Yine bir 10 dakikalık ya da 7-10 dakikalık bir REM uykusu uyuyoruz. Tüm gece uyku esnasında 5 ila 7 tane böyle periyot yaşıyoruz. İşte uyku apnesi olan kişiler ya da uykuda solunum problemi yaşayan kişiler uyku derinleştikçe kasları gevşediği için horlamaları ve uykuda tıkanmaları arttığı için bir anda biraz taklit eder gibi olacak ama nefes durma oluyor, kesiliyor sonra bir anda böyle bir kükreme sesi ve pozisyon değiştirme oluyor. Bu aslında derinleşmekte olan uykuda bazen REM'e girmeden, bazen REM'e girer girmez tekrar yüzelleşme anlamına geliyor. Yani bu kişiler REM uykusu uyuyamıyorlar. Yani tüm kaslar gevşemiyor. Kalitesiz yüzel uykuyu uyuyorlar. O yüzden bunlar 8 saat, 10 saat, 12 saat, 15 saatte uyusalar uyku bunlara yetmiyor. Ki sanırım uyku apnesi olanlar daha çok uyku eğilimleri var. Çünkü Tabii. dinlenemiyorlar. Zaten gündüz uykululuğu bizim temin söylediğim effort uykusu kalısında sorguladığımız şey o oluyor. Yani gündüz uyuyakalma oluyor mu? Genelde horlama problemi olan kişiler eşleriyle geliyorlar. Yani çünkü bakıyorum karı koca gelmiş. Önce kadın konuşmaya başlıyor. İçimden geçiriyorum. Diyorum ki bu bir horlama hastası. Kesin diyorum. Normal kulak burun boğaz hastası karı koca gelmez. Kesinlikle. Onlara sorduğumuz zaman onlar söylüyorlar zaten. Yani bir kere bu insanlar daha depresif oluyorlar. Bir şey yapmak için mecalleri olmuyor, takatları olmuyor. Çünkü kalitesiz uyuyorlar. Daha sinirli oluyorlar, daha öfkeli oluyorlar. Kendinizi düşünün. Bir gece ya da 2 gece uykusuz kalın. Tabii nöbet sonraları. Nasıl konsantrasyon güçlüğü yaşarsınız? Bu insanlarda konsantrasyon gereken işlerde iş kazaları da daha fazla oluyor. O yüzden taşıtta konsantrasyon gerektiren bir araç sürmede de sıkıntı oluyor. Uzun yol problemli oluyor. Yani hakikaten uyku apnesi çok ciddi bir problem. Sadece alay konusu olmak, karı koca ilişkisini bozmak değil, toplumsal anlamda da bir risk. Kesinlikle. Düşünsenize siz çok mutlu bir Birçok şekilde riski- ailenizle çok. arabada gidiyorsunuz ama karşıda uyku apnesi olan bir şoför geliyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar riskli? Çok büyük risk. Tabii çok riskli. Zaten uyku apnesi olan 10 kişide bir kişi diyorsunuz. Erişkin evet. 10 erişkin kişiden birinde uyku apnesi var. Bu çok Çok yüksek. 40 civarı mı yoksa daha? Yani şimdi erişkin şöyle tabii derken? yaş büyüdükçe. Şimdi bakın 20 yaş için bunu söyleyemeyiz ama toplum hani yaş şeyin dışında genel skala için konuşabilirim. Onda bir diyebilirim ama yaş arttıkça hani bunu kalkıp da 65 yaş üstü de derseniz bu 10'da 1 olmaz, 10'da 2 olur. Evet, 10'da 3 kesinlikle. olur. Çünkü yaş aldıkça sadece dokularımız gevşemiyor. Hepimiz kilo alıyoruz. Evet. Bir de ödem oluyor tabii. Tabii kilo Dokular var, ödem arası var. ödem oluyor. Yani kilo almasa bile doku daha ödemli oluyor. Gevşek oluyor. Yani kolajen Zaten yaşlanmak demek ödem demek. Yani enflamasyon demek ve doğru söylüyorsunuz. Yani tabii anatomi değişiyor dediğiniz tabii gibi. ki, tabii ki. Peki başka test var mı? Mesela grafiler ya da MR. Yani şimdi şöyle, bununla ilgili çok değişik alternatif testler üretilmeye çalışılıyor. Ama bununla ilgili uyku apnesi olan hastanın bir kere öncelikle çok iyi bir muayene edilmesi gerekiyor. Endoskopik muayene edilmesi gerekiyor. Yani bu hastalar kime geliyor? Bir kulak burun boğaz doktorlarına geliyor. 2 göğüs hastalıkları uzmanlarına geliyor. 3 nöroloji doktorlarına geliyor. 4 çocuk doktorlarına geliyor. Aslında bütün bu grup içerisinde en çok gelen 5. grupta kardiyologlara geliyor. Çünkü tansiyon problemi olan hastaların her üçünden birinde uyku apnesi var. Rakam çok büyük. Özellikle birden fazla tansiyon ilacı kullanan, burada izleyicilerimize de bu notu vermemiz lazım. Birden fazla tansiyon ilacı kullanan hastaların yaklaşık %86'sında uyku apnesi olduğu gösterilmiş. Yani bir hasta 2 tane, 3 tane tansiyon ilacı kullanıyorsa uyku apnesi açısından mutlaka değerlendirilmesi lazım. Ve uyku apnesinin tedavi edilmesi, çünkü uyku apnesinin o varlığı adrenalin deşarjına yol açıyor. Adrenalin deşarjı hem kan şekerinin regülasyonunu zorlaştırıyor hem de tansiyonu arttırıyor. Tansiyonu yükseltiyor. O yüzden apne düzeldiği takdirde kişinin vücut açısından yaşadığı o stres ortadan kalkıyor
ve tansiyon 3 ilaç kullanıyorsa bir ilaca Bir düşüyor. ilaca Bir ilaç kullanıyorsa belki o ilaç bile kesiliyor. Kesinlikle. Tansiyon dışında belki diyabet Tabii, ve tiroid diyabet, ilaçları. yani zaten endokrin hipotiroidi zemininde uyku apnesi tetikleniyor. Benim horlama şikayetiyle gelen hipotiroidi saptadığımız Birçok hastalarımız oluyor. Endokrinolojiye yönlendiriyoruz. Eksternal tiroid hormonu alımıyla hap tedavisiyle şey düzeliyor. Tabii zaten tiroid ilaçları ödemi de çözecek. Daha Tabii fazla. yani çok ayağı var. O yüzden yani horlamanın bir semptom olduğunu, yani bir hastalık semptomu olduğunu, bir alarm olduğunu bilmek, düşünmek ve o doğrultuda hareket etmek lazım. Kesinlikle. Yani hafife alınacak bir durum Kesinlikle değil. Yani bir başka çalışma var. Uykusunda felç geçiren hastaların yaklaşık %80'inde uyku apnesi olduğu gösterilmiş. Yani ciddi anlamda sadece kalp açısından değil, Nöroloji açısından. nörolojik açıdan da serebrovasküler hadiseleri, yani beyne pıhtı atmasını, uykuda felç geçirme riskini çok ciddi anlamda arttırıyor. Çünkü tansiyonu yükseltiyor, ritim bozukluğu yapıyor. Çok önemli bir rahatsızlık gerçekten. Kesinlikle. Peki çocuklar neden horlar? Şimdi tabii Bebekler bile horladığı dönem gördüm ben yani. şimdi bebeklerin horlama sebebi şu. Bebeklerde kıkırdaklar, nasıl bıngıldak var. Fontanel diyoruz biz onlara. Yumuşak oluyor. Kafatası yumuşak oluyor. Aynı yumuşaklık hava yollarında da oluyor. Kıkırdaklarında da oluyor. O yüzden bebek horlamaları, yani yeni doğan bebek için bahsediyorum. Bizler için tabii ki önemli ama çoğu zaman altında önemli bir şey olmuyor. Ama çocuk horlaması, bu önemli. Çünkü yapılmış bir çalışma var. Erişkin hastalardaki horlamanın temel sebebinin çocukluk dönemindeki horlama olduğu gösterilmiş. Çocukluk dönemindeki horlamanın küçük dil yumuşak damaktaki titreşimin oradaki reseptörleri bozduğu, o reseptörlerin bozulmasının da havanın geçtiği hava kanallarının gerginliğini azalttığı gösterilmiş. O yüzden çocukluk dönemi, o erişkin horlamasından korunmak istiyorsanız çocukluk dönemindeki horlamayı tedavi edin Ağaç diyor. yaşken ayılır diyorsunuz. Evet, yani böyle bir, yani tıbbın geldiği nokta bu. Çocukluk horlamalarında da temel sebep, en sık gördüğümüz bizim sebep, bir geniz eti, iki büyük bademcik oluyor. Büyük geniz etinin alınması, büyük bademciklerin alınması gerçekten çocuklarda çok dramatik, çok güzel, yüz güldürücü sonuçlar veriyor bize. Tabii ağız içi, tabii onlar da açık kalınca diş sağlığı falan da bozuluyor. Tabii ağız açık uyumanın çene diş gelişimini bozuyor, damağı bozuyor. Ama çocuklarda farklı, apneye biraz daha farklı bakıyoruz. Çocuklarda da apne var. Çocuklarda da uykuda solukta kesilme oluyor. Erişkin hastada saatte 5 defa, yani 6 saatlik bir uyku diyelim, gecede 30 solukta kesilme normal kabul ediliyor. Üst limit olarak söylüyorum. Ama çocukta öyle değil. Çocukta gecede bir tane bile uykuda tıkanma varsa biz onu uyku apnesi olarak kabul ediyoruz. Çünkü onların hipoksiye de bizim gibi değil. Yani onların hipoksiye şeyleri daha zayıf. Dayanıklılığı onların daha. oksijen ihtiyacı bizden daha fazla. Bir de REM uykusu da onlar için daha kıymetli. Çünkü büyüme hormonu REM uykusunda salınıyor. Uykuda solunum problemi yaşayan çocuğun çok deli dolu, çocuk hastalar bize çok gelir. Geniz eti bademcik problemiyle ilgili kaygılar çok olur. Özellikle günümüzde anne babalar daha duyarlı bunlara. Bizim dönemimiz anne babalarına göre daha duyarlılar uykuda solunum problemlerine. Tabii bunda internet, işte medya, diş hekimleri, çocuk hekimlerinin de bu anlamda yönlendiriciliği oluyor. Benim en çok sorduğum şeylerden biri, ağız açık uyuma dışında, işte horlama dışında, uykuda tıkanma var mı dışında gece terlemesini soruyorum. İkinci de çok deli dolu uyuma var mı? Dönen çocuklar. Evet, böyle bırakıyorsunuz, çocuk böyle kalkıyor. Bilin ki onda çok büyük bir ihtimal uykuda solunum problemi var diyorum. Uykuda solunum problemi çocukta çok ilginç şeylere yol açıyor. Yani gece idrar kaçırması olan bazı hastalarımız oluyor. Uykuda solunum problemi de olan. Uykuda solunum problemini gideriyoruz, geniz etini alıyoruz. İdrarda çözülüyor. Yani çocuk o idrar kaçırma ortadan kalkıyor. Çok yani mutlaka bununla bağlantılıdır diyemem ama bu anlamda çok ciddi Kesinlikle. yandaş kazanımlar oluyor. Evet, yani doğru söylüyorsunuz. Yani çünkü bir çocuk rahatsız uyuyor. Belki tuvalete kalkamıyor o dönem. Hep yorgunluk oluyor. Tabii. Bir de çocuk çok daha huysuz oluyor. Yani böyle hiperkinetik çocuklarda bile o hiperkinetik aşırı böyle
komut almaz, iletişime kapalı hal çok ciddi anlamda olumlu yönde etkileniyor. Çünkü çocuk daha iyi uyuyor. Yani Nasıl modu erişkin da- daha sinirli oluyorsa Tabii çocuklarda da aynı şekilde çocukta yani biz bunların dinlenmemiş oluyor. olumlu etkisini görüyoruz. Hatta şöyle bir geri dönüş alıyoruz bazen anne babalardan. Diyorlar ki hani eskiden uykuda tıkanıyor, işte solunum problemi yaşıyor diye rahatsızlık duyarak gidip kontrol ediyorduk. Şimdi diyorlar o kadar sessiz uyuyor ki şimdi hani niye bu kadar sessiz uyuyor diye kontrol etme ihtiyacı duyuyoruz. Hakikaten yani geniz eti bademcik problemleri gerçekten çok kolay ortadan kalkıyor ve çok dramatik derken çok büyük kazanım elde ettiriyor çocuklara. Kesinlikle. Peki ne zaman bir doktora müracaat etme ve tedavi olmayı karar veririz ve tedavi yöntemleri nedir? Şimdi şöyle aslına bakarsanız horlama varsa mutlaka horlamayla uğraşan bir hekim ziyareti gerekli. Hani bunun ana fikrinin Bu konuda uzman... yani Selahattin Duman'ın dediği gibi erkek adam horlar, öyle bir şey yok. Yani horlayan kişide cinsel fonksiyon bozukluğu, kalp bozukluğu, tansiyonla ilgili, felçle ilgili ciddi riskler var. 5 kat artmış trafik kazası, 7 kat artmış 7 kat artmış trafik kazası, 5 kat artmış kalp krizi riski varken horlamayı görmezden gelmemek Hafife lazım. almamak Her lazım. horlayanın aslında mutlaka bir hekim ziyareti yapması lazım. Ama burada aciliyet taşıyan şey bir, tanıklı apne varsa, yani kişinin Eşi. uykuda soluğunun kesildiği kendi ya da sosyal çevresi tarafından gözlemleniyorsa. 2. Sabah yataktan yorgun kalkma, gün içinde tatlı uyku, akşam televizyon başında uyuma varsa bu kişilerin mutlaka ve mutlaka uyku apnesi açısından değerlendirilmek adına bir hekime başvurması lazım. Biraz önce söylediğim birden fazla tansiyon ilacı kullanmak varsa, kan şekerinin regülasyonunda zorluk varsa, aşırı kilo varsa, Zaten her şeyin başı o kilo değil mi? yani aşırı kilo varsa mutlaka horlamayla uğraşan bir hekim ziyareti gerekiyor. Bu da biz KBB'cilerin şöyle bir avantajı oluyor. Biz KBB hekimleri tabii solunum yoluyla uğraştığımız için belki ilk durak bizim olmamız daha doğru. Çünkü burun probleminin giderilmesi gerekiyor başlangıçta. Anatomik problem olabilir. İyi bir KBB muayenesi gerekiyor endoskop eşliğinde. Bu muayeneden sonra burunda problem varsa önce bu problemin giderilmesi. Problemin giderildikten sonra da uyku testi yapılması lazım. Biraz önce bahsettiğim işte bir gece hastanın polisomnografi dediğimiz uyku laboratuvarında bir gece misafir edilmesi lazım. Bununla ilgili evde de yapılan tarama testleri var ama her zaman için laboratuvar ortamında yapılan teknisyenin online izlediği kamerayla da kontrolün yapıldığı testler her zaman için çok daha sağlıklı ve çok daha doğru. Uyku testi sonrasında da biz hastayı değerlendiriyoruz. Bir, anatomik problemleri, 2, yandaş hastalıkları, 3, uyku testi sonucuna bakıyoruz. Uyku testinde apne indeksi kaç onu değerlendiriyoruz. Ben kendi adıma minimum oksijen satürasyonuna da bakıyorum. Yani oksijen kaça düşmüş? Normalde %90'ın altına düşmemesi lazım. Kimi hastada 75-80'lerde kalıyor, kimi hastada 50'lere kadar düşüyor. Sonra %90'ın altında geçirdiği süreye bakıyoruz. Hasta %90'ın altında kimi zaman 2 dakika geçiriyor, kimi zaman 60 dakika, 70 dakika, 80 dakika, 150 dakika geçiriyor. Yani tabii 150 dakika geçiren bir hastada cerrahi tedavi şansınız olmuyor. CPAP dediğimiz maske diyoruz. Hastanın kilosuna bakıyoruz, sosyal durumuna bakıyoruz. Bunların dışında tedaviye karar veriyoruz. Tedavide de ya küçük dil yumuşak damağa yönelik cerrahiler uyguluyoruz. Bu kimi zaman klasik cerrahiler oluyor. Boyları kısaltılıyor. İşte küçük dil katlanabiliyor. Küçük dil yumuşak damağa radyo frekans uygulaması yapabiliyoruz. Kimi zaman beraberinde bademci alıyoruz. Kimi zaman daha agresif cerrahiler yapılıyor. Alt çene ilerletme ameliyatı yapılıyor. Ama Türkiye'de çoğu hasta bunu kabul etmek istemiyor. Alt çenenin öne alındığı, bu sayede dil kökü öne geliyor. Dil arkada hipofarenks düzeyinde, yani dil kökü seviyesinde bir rahatlama elde ediliyor. Kimi zaman böyle işlemler öneriliyor. Kimi zaman hastaya ağız içi araç öneriyoruz. Bunu diş hekimleri yapıyor. Bu da şöyle bir şey. Bir dişlik aslında. Alt ve üst çeneye takılıyor. Alt çeneyi öne doğru çeken bir dişlik. Bunu hafif apnede ya da basit horlamada dil kökü ya da alt çene kökenli problemi olan hastalarda öneriyoruz.
Bu aynı zamanda damağa da bir miktar geliyor. Ama bunun da kullanımının zorluğu var. O da çene ekleminde biraz ağrı yapabiliyor. Tabii burada işte dediğim gibi yani bir bütünsel bakış gerekiyor. Hastanın sosyal durumu, beklentileri, anatomik özellikleri, uyku testi sonuçları hepsi birlikte değerlendirmek lazım. Kimi zaman da CPAP dediğimiz maske tedavisi öneriyoruz. Maske tedavisi dediğimiz şey de uykuda solunum problemi yaşayan hastaların, ağır hastaların uykuda nefes almayı unuttukları zaman ya da beyin kökenli nefes alma emrinin beyinden gitmemesi durumunda ortam havasını alıp nemlendiren bir cihaz var. Bunun bir hortumu var. Yüze uygun hazırlanmış burun ya da ağız burun maskeleri oluyor, silikon. Siz nefes almayı unuttuğunuzda cihaz sizin için ayarlanmış doğru basınçta. Kimi zaman otomatik oluyor bu cihaz, kimi zaman sabit oluyor. Basınçta sizin için gerekli olan havayı size veriyor. Yani siz uykunuzda farkında olmadan soluğunuz kesildiğinde cihaz bunu özel yazılımıyla algılıyor ve bu havayı sizin almanızı sağlıyor. Bu gerçekten çok yüz güldürücü, çok böyle bütün riskleri bir anda ortadan kaldıran bir şey. Ama tabii ki kullandığınız müddetçe faydalı. Nasıl ben gözlüğümü takınca görüyorsam, gözlüğümü takmadığımda görmüyorsam bu cihazda kullandığınızda faydalı, kullanmadığınızda faydasız. Ama ne oluyor? Mesela hasta 180 kilo, 150 kilo böyle hastalarımız oluyor. Bu hastaya CPAP veriyoruz. Ya da bazen CPAP da yetmiyor. BiPAP dediğimiz bir üst grup cihaz vermemiz gerekiyor. İşte bunu uyku testindeki test bulgularını normalize eden en düşük hava basıncı olarak değerlendirerek, hani aynı gözlük numarası gibi her hastaya uygun bir basınç değeri var. Ama hasta kiloluysa biz o zaman o hastaya otomatik cihaz veriyoruz. Otomatik cihazda basınç değerini hasta kilo verdikçe yeni kiloya göre ayarlıyor. Ve hasta bir bakıyorsunuz 150 kilodan 80 kiloya düşmüş. 80 kiloya düşünce bu sefer ameliyat olamayacak kadar ağır tablo ameliyatla düzelebilecek bir tabloya düzeliyor. Kimi zaman da o kiloyla birlikte horlama bile ortadan kalkabiliyor. Çok hoş bir şey olmuştu bundan bir 3 ya da 4 ay önce. Aynı hafta 2 tane hasta geldi bana. Hastaların yüzünü tanıyorum ama çıkartamadım. 60 kilo, 60 kilo vermişler. Hı hı. 2 farklı hasta. 60 biri 50 kilo vermiş, biri 60 kilo vermiş. Çok yani güzel. 2 kişi aslında bir insan kilosu vermişler ya da 2 bayan kilosu vermiş. Hani 2 bayan çıkmış içlerinden. Öyle söyleyebiliriz. Ve maskeyi bile bırakmışlar. O kadar düzelmişler. Yani bu tablolar düzelebilir tablolar. Bunu bilmek lazım. Tedavisi olan tablolar ve mutlaka ciddiye alınması gereken sonu ölüm olan tablolar. Evet, tehlikeli. Tehlikeli, çok tehlikeli. Yani basit bir horluyor gibi düşünmemek lazım. Yaşla beraber zaten çene anatomisi de değişiyor, geriye biraz gidiyor. Zaten çene kemiği biraz atrofi uğradığı için, tabii, eridiği için o zaman o da horlamaya etkili olacağını sanıyorum. Tabii ki yani yaş arttıkça horlama, hiçbir şey yapmasak bile kolajen bozuluyor, dokular gevşiyor. Bir bayrak düşünün. Bir bayrak sallanıyor bir süre sonra kopuyor. Küçük dil yumuşak damakta sallandıkça aşağı sarkıyor. Doğru. Yani inanılmaz dilin altında kaybolan küçük diller görüyoruz bazen. O yüzden kimi zaman cerrahi uygularken işte küçük dil yumuşak damağın boyunu kısaltıyoruz. Damağa giriyoruz, bademcikleri alıyoruz. Hava kanalını açmaya çalışıyoruz. Bernoulli fenomeni denilen bir şey var. Yani geçen hava bir vakum etkisi yaratıyor. Ve vakum ne kadar dar bir yerden geçerse geçen hava o kadar hızlı geçiyor ve o kadar güçlü bir vakum etkisi yaratıyor. Bernoulli fenomeni diyoruz. Geçen havanın banyoda ya da akan suyun banyo perdesini akan su tarafına çekmesi gibi düşünün. Yani bir vakum oluşturuyor. Aynı şey hava için de geçerli. Bernoulli fenomeni diyoruz biz buna. Geçen havanın çevre dokuları içeriye doğru çekmesi ve bu hem kollaps yani tıkanıklık yaratıyor hem de titreşimi kolaylaştırıyor. O yüzden kilo vermek hava kanallarını açıyor. Vakum etkisi azalıyor. Ayrıca dışarıya nasıl kilolu insanın dışarıya doğru bombeleşmesi varsa içe doğru da bombeleşme var. Yani karaciğerin yağ tuttuğu gibi hava kanalları da yağ tutuyor. Yani ağız içindeki mukozanın altında da yastıkçıkları var ve onlar daha kolay titreşiyor. Horlama da daha güçlü oluyor ve gerçekten de kilo veren hastalarda
tek başına kilo vermeyle bile çok ciddi yol aldığımız vakalar oluyor. Ama işte ben kilo vereyim de öyle gideyim, hani öyle değil. Hani horlama varsa bununla ilgili mutlaka hızlı bir hekim ziyareti yapmak gerekiyor. Geçen sene Anti-Aging Kongresi'nde anti-aging yapmak istiyorsanız önce burun deviyasyonundan başlayın diye başlık geçtiler. Çünkü tabii oksijen en önemli şey. Yani beslenme önemli, su içme önemli, anti-aging ilaçlar önemli ama oksijen hepsinden önemli. Demek buna bir de horlamayı eklemek lazım. Tabii ki yani şimdi horlamanın risk faktörü. Yani şimdi siz yani sonuçta oksijenlenmeyi azaltabiliyor. Şimdi siz bir dermatolog olarak ne diyorsunuz? İşte güneşe çıkma. Ben eminim kremi de yukarıya doğru, hani yer çekimi etkisini azaltmak için yukarıya doğru sürün diyorsunuz. Yani ve bunun kronik bir etkisi olduğunu düşünüyorsunuz. Buna inanıyorsunuz. Aynı şey hava için de geçerli. İyi uyku. Ne diyoruz? Bağışıklık sisteminin güçlü olması için iyi uyku gerekli diyoruz. Gerçekten de ispatlanmış. Kesinlikle uyku zaten anti-aging için önemli. Uyku çok önemli. Gece karanlıkta uyumak çok önemli. Yani melatonin için doğru zamanda uyumak, doğru zamanda uyanmak, doğru sürede uyumak. Ne çok fazla ne çok az. Ama işte uykuyu etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi de solunum. Evet, solunum. Biraz önce de söylediğim REM uykusu, kaliteli uyku için iyi nefes almamız lazım. Kesinlikle. Yani anti-agingçiler bunu biraz daha dikkate almalı. Mutlaka. Evet, yani beslenmeden daha önemli, sıvı alımından daha önemli, oksijen tabii. Peki odanın nemi ya da horlamayı etkiler mi? Etkiler. Çok güzel bir konuya girdiniz. Burun tıkanıklığı konuştuğumuz hastalarla benim en çok vurgulamaya çalıştığım şeylerden bir tanesi de odanın nemi. Şimdi burnumuzun anatomik yapısı burun orta bölmesinde septum dediğimiz ön tarafı kıkırdak, arka tarafı kemik olan bir yapı var. Burnu iki koridora ayırıyor. İşte burun çatısı var. Ön tarafta kıkırdak, arka tarafta kemik. İşte kimi zaman estetik kaygıyla bunlara işlem yapıyoruz. Kimi zaman daha iyi nefes alması için bunlara işlem yapıyoruz hasta. Bir de burnun içinde konka dediğimiz büyüyüp küçülen etler var. Burnun fonksiyonları var. Bu fonksiyonlardan bir tanesi burundan geçen havayı sıcaksa soğutmak, soğuksa ısıtmak, kuruysa nemlendirmek ve tozlarından arındırmak. İşte kuruysa nemlendirme fonksiyonunda konka dediğimiz burun etleri devreye giriyor. Burundan geçen hava şayet kuruysa bu havayı nemlendirmek için içerideki konka dediğimiz etler hacimlerini büyütüyorlar. Daha fazla havaya temas edebilmeleri için. Bu büyümede beraberinde burun tıkanıklığı yapıyor. O yüzden ortam havasının nemliliği burun tıkanıklığını çok etkiliyor. İdeal nem %40-55 arası. Elektrikli ısıtıcılar, klima, yoğun kalorifer kullanımı bu anlamda aşırı sıcaktan tabii. O yüzden ben mesela burun tıkanıklığı problemi olan hastaların birçoğuna kış döneminde açık pencerede uyumalarını öneriyorum. Soğuk, hatta benim çok iddialı bir lafım var. Yani ben soğuk algınlığı lafını da çok seviyorum. Soğuğun hasta etmeyeceğine inanıyorum. Soğuk hasta etmez, sıcak hasta eder diyorum. Çünkü, soğuk ödemi alır. Çünkü iç ortam ısısıyla dış ortam ısısı arasındaki farkın artması, siz sıcak bir ortamdasınız, bir çıkıyorsunuz 4 dereceye, 5 dereceye, 10 dereceye, evde 25 derece yapmışsınız. Bu nereden nefes alıyorsunuz? Burundan. Bir de burnumuzun içinde ideal bir nem dışında burnumuzun içinde silyer aktivite var. Burnumuzun içinde bir mukus var. Bu mukusun kuruması da, mukozanın kuruması da enfeksiyonun içeri girmesini kolaylaştırıyor. Özellikle korona döneminde kuru havadan mutlaka kaçınmamız lazım. Kesinlikle nem her zaman daha iyidir. Birçok horlama problemi, uyku apne probleminde benim duyduğum cerrahi önerilerini reddediyorlar çünkü tekrar edermiş. Tabii doktor muayene olduğu zaman tekrar eder mi diye sorduğu zaman tabii tekrar eder diyecek yani. Ne kadar Şimdi, doğru? Aslında çok güzel bir soru bu. Ben hastalar bunu sorduğu zaman gerçekten mutlu oluyor. Burada çok faktör var. Bir kere bütüncül bakış dediğimiz şey burada devreye giriyor. Yani bir kere horlamayla uğraşmak devreye giriyor. Yani horlama, uyku apnesi bilinmesi gerekli ve checklist gibi horlaması olan hastanın işte tiroid fonksiyonlarına da mutlaka bakılması lazım. Vücut kütle indeksinin de mutlaka değerlendirilmesi lazım. Burun tıkanıklığı yapan bütün sebeplerin o güzel endoskopik muayenenin yapılması lazım. Bir de tabii uyku apnesinin sorgulanması, Epworth uyku skalasının değerlendirilmesi dışında gerekirse
uyku testinin de mutlaka yapılması lazım. Bir hasta horlama cerrahisi olacaksa mutlaka bunların olması, özellikle de polisomnografi dediğimiz uyku testinin mutlaka yapılması lazım. Yani burada doğru hasta seçimi, bir çalışma yapılmış. Uyku testi yapılmadan yapılan horlama tedavisinde başarı %45-50. Yani 10 hastadan 5 hasta mutlu, 5 hasta mutsuz. Uyku testi yapılmaksızın. Ama uyku testi yapılarak yapılan cerrahilerde başarı %80. Bir kere uyku testi size ameliyat etmemeniz gereken hastaları gösterme açısından kıymetli. Tabii buradan sonra da devreye hekim giriyor. Doğru cerrahinin uygulanması, doğru hastanın seçilmesi, çok faktör var yani. Kesinlikle. Esasında bunlar bahane, gerekirse ameliyat olması daha iyi olur. Tabii ki ben cerrah olarak ameliyat dediğim hasta var. Ama ben cerrah olarak bugün bir hastaya daha söyledim. Ben cerrahım. Ben dedim size ameliyat yapmak isterim, keyif alıyorum. Ve ameliyat yaparsam para kazanacağım. Ama siz kesinlikle ameliyat olmayın dedim. Siz CPAP hastasısınız. Bazı hastalar var, hayat boyu CPAP dediğimiz maske tedavisi alması gerekiyor. Evet. Ama Kilo maske, verse bile. tabii. Şimdi maske konusunda da şöyle, hastalar çok endişe ediyorlar. Maskeyi itici buluyorlar. Biraz biyonikleştikçelerini düşünüyorlar. Bir bağımlılık gibi düşünüyorlar. Ama gözlük takan hasta var, takmak istemeyen hasta var. İşitme cihazı kullanmak istemeyen hasta var ama bu başka bir şey. Burada hava söz konusu. Ben hastalara diyorum, açlık, susuzluk, havasızlık. Havasızlık var. Biz havayı konuşuyoruz. Yani ötesi var mı diyorum. Yani hava almayı konuşuyoruz. Benim 3 tane maskesi olan hastam var. 3 tane CPAP. Bir tane kışlık evinde, bir tane yazlık evinde, bir tane de arabasında. Karımdan vazgeçerim, maskeden vazgeçmem diyen hastam var. Oksijen. Yani hava çok kıymetli bir şey. O yüzden hastalar bu önyargıda olmasın. Ve gerçekten çok gürültüsüz de cihazlar, yüksek teknolojik cihazlar. Eşleri de çok rahat ediyorlar ve kullanmaya başladığı anda hastanın hem uyku apnesiyle ilgili bütün riskleri ortadan kalkmış oluyor. Hem ciddi bir enerji uyanma söz konusu oluyor. Daha dinç kalkıyor. Metabolizma hızlanıyor. İçinde bir şeyler yapma isteği artıyor, enerjisi artıyor. Yani o kısır döngüden çıkmış oluyor. Eşi de daha rahat uyumuş oluyor. Yani maske kullanan hastanın eşi, CPAP çok gürültülü bir cihaz değil. İkisinin de psikolojisi düzeliyor. Kesinlikle. Yani kesinlikle. Yani hem eşinin hem kendisinin Kesinlikle. psikolojisi. O yüzden yani CPAP kullanmak da hastalarda bir kaygı yaratmasın. Bundan çekinen çok hasta oluyor. Ben kesinlikle kullanmam. Ön yargı kötü bir şey. Biraz büyükçe bir cihaz, değil mi? Ya şimdi şöyle şu boyda. Öyle bir çikolata kutusundan biraz büyük. Biraz daha büyük. Yani çok yüksek teknolojik cihazlar. Çünkü dedim Yani ya, bakın. Deniz altında nasıl oksijen varsa bu da onun gibi. Bakın şöyle anlatayım. Hastanın bol olduğu yerde ilaç firmaları da, tıbbi cihaz firmaları da yatırım yapıyorlar ve yeni teknoloji kovalıyorlar. Biraz önce ne söyledik? 10 kişiden birinde uyku apnesi var. Çok ciddi bir rakam. Evet. Çok ciddi bir rakam. Yani dünyada 7 milyar insan yaşadığını düşünürsek. Çok ciddi bir. Hadi bunun 1 milyarını erişkin diyelim. Bunun 1/10 ne yapıyor? 100 milyon yapıyor. Çok büyük rakam. Türkiye'de 80 milyon insanın yaşadığını düşünürseniz, Türkiye'nin yaş ortalaması 30 yaş üstü insanların da yarısı olduğunu düşünelim Türkiye'nin. Yani 4-5 milyon uyku apnesi hastası var. Bunun ilaç anlamında da çok büyük yükü var aslında. Bu insanlar tansiyon ilacı alıyorlar ve bunu devlet ödüyor. Kesinlikle. Aslında devlet ekonomisine de büyük yük. Kesinlikle. Son bir mesajınız var mı? Valla horlayanları horlamayalım diyorum. Yani horlamanın tedavisi olduğunu bilelim diyorum. Bu Eşler anlamda, için de kendileri için de. yani evliliği kurtarmak için de kendi can sağlığı sağlıklı için. yaşlılık için de ileriki yaşlarda hatırlamak istiyorlarsa, çünkü uyku apnesi, horlama Alzheimer'ı, erken bunamayı da tetikliyor. Sağlıklı bir yaşlılık için de ve anti-aging için de mutlaka tedavi ettirelim diyorum. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bu fırsatı Bizi verdiğiniz için. izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.